Хәылбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Жәабран 23, аԥсадгьыл ахьчаҩ имшны иԥхьаӡоуп Урыстәыла. Аԥсны ари аныҳәа даҽа аамҭак азы иазгәарҭоит, аха аруааи аибашьра аветеранцәеи ныҳәак еиԥш ирыԥхьаӡоит. Убри азоуп Гәдоуҭа араион аҵарҟәша аԥшьгарала ари аҽны Гагратәи ареабилитациатә центр аҿы згәабзиара шьақәзыргыло аибашьра аветеранцәа изырҭааз Гәдоуҭатәи ашколқәа рҵаҩцәеи рырҵаҩцәеи. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсадгьыл ахьчаҩ имш инамаданы Гагра иҟоу ареабилитациатә центр ахь имҩахыҵит Гәдоуҭа араион абжьаратә школқәа рырҵаҩцәеи ашкол хәыҷқәеи. Дара уахь инеит аветеранцәа аныҳәа рыдырныҳәаларц. Зегь раԥхьаӡа иргыланы иахьатәи амш рыдаҳныҳәаларц ҳҭахын ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ҳарҭааит ахәыҷқәа, арҵаҩцәа ҳаицны. Избанзар, ари амш аԥсадгьыл ахьчара рыԥсы зқәырҵоз, рыԥсы хҭынҵаны ирыхьчоз аԥсадгьыл, ршьа злаҭәу, абри иарбан хәу иамоу ҳхәыҷқәа ирдыруазароуп. Ас еиԥш иҟоу афырхацәа ианырцәцәажәо, ианеиқәшәо, ианеибадыруа, уи ааӡаратә ҵак дуӡӡа амоуп иазҳауа абиԥарақәа рзыҳәаны. Иахьа арҭ аҿар иазҳауа аҭынч ԥсҭазаараҿы иалиааит, аха уи иахҭынҵоу ахә рдыруазароуп. Иахьа аӡәы илакыҵа ҳзырччазар, игәы иахәаша ажәак ҳазҳәазар, игәалаҟазаара ҳзыҟаҵазар, гәахәара дус иҳаԥхьаӡоит. Аԥсны ашәарҭара ианҭагылаз аамҭазы абџьар шьҭыхны аԥсадгьыл зыхьчаз аветеранцәа иахьатәи амш аҽны ргәалаҟазаара маҷк иадамхаргьы ашьҭыхразы ашкол хәыҷқәа инарыгӡеит аԥсуа кәашарақәа, ирҳәеит ашәақәа. Аветеранцәа гәахәарыла ирыдыркылеит ашкол хәыҷқәеи дареи реиԥылара, иҭабуп ахырҳәааит ирзыҟарҵоз зҿлымҳараз. Гәдоуҭантәи ашкол хәыҷқәа раԥхьа иргыланы аучительцәагьы анацәа рыцны абраҟа иааины иахьа иҳадныҳәалеит. Рышәаҳәара, рыкәашара иҟарҵаз абри зегьы идуӡӡан иҭабуп, ҳахьыргәалашәаз, Аԥсны зыхьчоз ҳәа абарҭ ргәалашәара ҳәа абри иааины абри иҟарҵаз. Еиҵагылоу аҿар еснагь ажәҩан цқьа ҵаҟа шәынхалааит, аҭынч рыҟазааит ҳаԥсадгьыл аҿы, рҳәон ирҭааз ашкол хәыҷқәа рахь рхы нарханы аветеранцәа. Амра Зрандеиԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәабран 23, имш ироуп Инал Лукаша, Аԥсны ауаажәларратә аполитикатә усзуҩ, аиурист, азинхьчаҩ Зураб Ачба. Иара ихыҵуазаарын 68 шықәса. Москватәи аҳәынҭқарратә университет далган Аԥсныҟа даныгьежь, Зураб Ачба аус иуан иурист ҳасабла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҿы. 1989 шықәса рзы Аԥсны жәлар рфорум ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. 1991–96 шықәсқәа рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет дадепутатын. 1999 шықәса инаркны 2000 шықәсанӡа Еиду амилаҭқәа реиҿкаара ауаҩы изинқәа рыхьчаразы Аҟәатәи аофис консультантс дыҟан. Усҟантәи аамҭазы публицистк иаҳасаб ала ихы ааирԥшит. 2000 шықәса нанҳәа мза 15 рзы Аҟәа ақалақь аҿы еихсны дҭархан Зураб Ачба, дызшьыз иахьагьы дыԥшаам. 15 шықәса раахыс Аҟәа ақалақь аҿы аус ауеит Зураб Ачба ихьыӡ зху ацентр «Адунеи қәымчрада» зыхьӡу. Ари ацентр аҿы ирызҳаит аиуристцәа рабиԥара. Есышықәса еиԥш ари амш аҽны араҟа ауаа рацәан. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аиуристтә факультет арҵаҩцәеи астудентцәеи аконференциа мҩаԥыргеит. Уаҟа ирыхцәажәон Зураб Ачба Аконституциа азы иҳәамҭақәа. В рамках данного доклада мы уделили больше Арҭ алацәажәеит Аконституциа ахьынтәаауа, иззааз, изрыдыркылеи ажәларқәа Аконституциа, избанузеи, ихадоу закәануп ҳәа изыԥхьаӡои. Уи анаҩсаны араҟа азиндырратә факультет аҟынтәи аӡӷабцәа ажәахәқәа иҟарҵаз аҟны иалацәажәеит Зураб Ачба Аконституциа иазкны ииҳәаз, ииуз. Амшын Еиқәафымцамч ахаҭарнакцәа Аԥсны араионқәа рҟны аплан инақәыршәаны аусурақәа мҩаԥыргоит. Ауааԥсыра рхы иадырхәо алашара ахаҭабзиара ашьҭыхразы. Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа хаҭала Гагра даҭааны ибеит аусурақәа рцашьа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Гагра араион Чагрыԥшь ақыҭан инхоит 27 ҭӡы. Урҭ зегьы рхы иадырхәоз афымца лашара амчхра кәаданы иҟан акыр аамҭа. Араҟа игылаз атрансформатор ашәхьан. Уи ацынхәрас ааигәа Амшын Еиқәафымцамч аусзуҩцәа аҿыц ықәдыргылеит. 15 мш раԥхьа идыргылаз атрансформатор амчхра ахаҭабзиара шыҳараку анхацәа агәра диргеит Амшын Еиқәафымцамч аиҳабы Аслан Басариа. Убасгьы иҳәеит ари атрансформатор аҟынтәи алашара зауло анхацәа рхыԥхьаӡара маҷк иацларгьы, ацәаҳәақәа рыцҵара шаҭахымхо, уи амчхара зегьы ишрызхо. Лӡаа ақыҭаҟны акәзар, афымца цәаҳәақәа мҩанызго ашьаҟақәа рыԥсахра нап аркуп. 10 километрак рҟынӡа афымца цәаҳәақәа рыԥсахраан ауааԥсыра лашарада иаанырмыжьит. Ажәытә макьана аус аулоит аҿыц хдыркәшаанӡа. Анаҩс аусурақәа ианрылгалак ашьҭахь ацәаҳәа ҿыцқәа рахь ииагахоит. Иахьа аус ахьымҩаԥаҳго Лӡаа ақыҭа ахьӡуп. Ашьаҟақәа ҿыцқәа ҳаргылт, 40 раҟара ыҟоуп. Ажәытә ашьаҟақәа, абарҭ аус зегьы анаҳаргӡалак, ажәытә ашьаҟақәа ықәаҳгоит. Аус иманшәаланы имҩаԥысуеит, хәымш раҟара аус аура ҳаҿуп, еиҭах мчыбжьык аҟара ҳадхалоит. Аусурақәа ахьымҩаԥысуа аҭыԥ иазааигәаны инхо ауаа ражәақәа рыла даараӡа еигәырӷьеит рыпроблема иахьахаҵгылаз. Ауаа ирзеиӷьу ҟаҳҵоит ҳәа абри иаԥшьызгаз Анцәа диқәныҳәааит, еиҭаҳцәыныҳәазааит, ирыдныҳәазааит. Ԥшак аасит, инахьхьи астолб, абри астолб жәбо, иандыргыла 70 шықәса иззымны игылеижьҭеи абанҭ астолбқәа, 70, адачқәа жит, ашьаҟақәа жит, ԥшак аасит, лашарада ҳтәоуп. Ара аԥшьацәа аауеит, асасцәа аауеит, хәыҷык иаҳхәыҷшьоит, аиаша уҳәар иаҳа еиӷьуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, абри иацныҟәо, абри зегьы ҟазҵо Анцәа шиныҳәалак, иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Бзыԥҭа ақыҭангьы афымцатә шьаҟа ҿыцқәа дыргылеит, атрансформатор уаҩы иахьибаша ииаргеит, аусзуҩцәа рус арманшәаларазы. Уаанӡа аҭыԥантәи анхацәа ирымаз алашара амчхара маҷын, лассы-лассы ицәон, уажәы уи апроблема ӡбоуп. Убас Гәылрыԥшь араион иалсуа Кьалашәыр аӡиас иалагылоуп афымца цәаҳәақәа мҩанызго атрансформатор ду. Арантәи ауп Гәылрыԥшьи Аҟәа араион аиҳараки алашара ахьынтәироуа. Ааигәа аӡиас аӡышьҭрақәа руак атрансформатор иазааигәаӡаны аҭыԥ анылнах, ашьапы аӡы иҵнаӡәӡәаауа иалагеит. Уи иахҟьаны атрансформатор аӡиас иалаҳар алшон, анаҩс аҭыгареи еиҭа иҿыцны ашьақәыргылареи акырӡа иуадаҩхон. Акыр аамҭа ауааԥсырагьы фымца лашарада иаанхар алшон. Убри аҟнытә Амшын Еиқәа афымцамч ахаҭарнакцәа иаарласны ари аус аҭыԥ ақәҵара рҽазыркит. Уажәы аӡышьҭра аԥсахра иаҿуп, ииаргоит егьи аганахь, идырӷәӷәоит атрансформатор аӡы уаҳа иаԥырхагамхарц. Гәылрыԥшь араион Маҷара ақыҭаҿгьы ари аҩыза апроблема ыҟоуп. Аҟәара иазааигәаны игылоу атрансформатор иоунашьҭуеит 110 киловольт. Уи ашьапы аӡы аԥырхагамхарц азы идырӷәӷәахьан мчыбжьык аԥхьа. Аха иҵегь иҟаҵатәу маҷым. Рус аҵыхәанӡа инаргарц азы бетонла иҭадырҭәароуп. Иааидкылан иугозар, Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа иахьазы Аԥсны араионқәа зегьы рҿы иааиԥмырҟьаӡакәа аусурақәа мҩаԥыргоит. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҳҭнықалақь аҿы амҩақәа рҭагылазаашьа еиӷьтәразы ақалақь анапхгара ирыдыркыло ауснагӡатәқәа маҷым. Аинрал Дбар имҩаҿы мышқәак раԥхьа аремонттә усурақәа хацыркын. Араҟа аҩнеихагылақәа рҿаԥхьа ашьаҟауаа рымҩа аҭагылазаашьа бааԥсын. Амш цәгьақәа раан аӡы ҭаҭәон, уи ашьаҟауааи амашьынақәеи рныҟәара акыр иаруадаҩуан. Ари аҭыԥ аҟны инхо ауаа аҳҭнықалақь ахадарахь зныкымкәа иадҵаалахьан, ақалақь анапхгара азҵаара иахаҵгылеит, Дбар имҩаҟны ишьҭоу аӡымҩангагақәа ԥсахын, уи ашьҭахь нап аркын акаҭран ашьҭаҵара. Аусурақәа иаарласны ихыркәшахоит. Ара 22 шықәса ҵуеит сынхоижьҭеи. Абра есымша апроблема иҳамаз убри акәын, абра аӡы ҳаҵалон. Ҳара ҳадагьы ииасуаз амашьынақәагьы ирԥырхаган, ҳара ҳаҩнгьы иаԥырхаган. Иҳаҩхьан зныкымкәангьы, азаявлениақәагь ҳҩит, арзаҳалқәагьы ҳныҟәеит, ҳрыҳәеит, аха Уажәшьҭа ҳанақәымгәыӷуаз ауп ианаҟалаз ари ахҭыс. Ҳаԥхьа зегьы иҭарҭәаны иҟалоит, аӡы ҳаҵамло иҟалоит, ҳаигәырӷьоит даараӡа. Ҳара ҳаҩны дбар 21 ауп, аха ани аганахьала иҟарҵахьеит. 21 ала, уа атрубақәагьы рыԥсаххьан, иаахьан. Абри изыҟарымҵои ҳара ҳанықәгылоз, азҵаарақәа аныҟаҳҵоз, абни аӡы ҟаҳҵаанӡа ари ҟаҵашьа ҳамаӡам ҳәа ҳарҳәахьан. Убри ҳазыԥшын, уажәшьҭа аӡиас ҳаҵамло иҟарҵеит, атрубақәа рыԥсахит. Ушьҭа нахыс арахьгьы амҩақәа зехьынџьара идырҽеит, нас, са иҵегьгьы макьана ишыҟало сыздырам, аха ибзиахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Гәдоуҭа ихыркәшахеит ахы иақәиҭны аиқәԥаразы жәларбжьаратәи атурнир. Уи изкын Аџьынџьтәылатә еибашьра ду иалахәыз апартизан, еицырдыруа аԥшыхәҩы Хынтрук Мхонџьиа. Ҩымш ицоз аицлабрақәа рылҵшәақәа ирзааҭгылоит ҳкорреспондентцәа. Иазгәаҭатәуп ари атурнир аҭоурых ду шамоу. Раԥхьаӡа уи ихацыркын иҳаҩсыз 1970-тәи ашықәсқәа рзы. Усҟан уи рхы аладырхәуан, шамахамзар, Асовет Еидгыла ареспубликақәа зегьы рхаҭарнакцәа. Ҳџьынџьтәылатә еибашьра ашьҭахь сынтәа уи 12-нтәны имҩаԥысуеит. Уаанӡа еиԥш ҳамҽхак ҭбаамзаргьы, уи рхы аладырхәт ҳреспублика араионқәа зегьы рхаҭарнакцәеи Краснодартәи атәылаҿацә аспортсменцәеи. Иааидкылан 160-ҩык инареиҳан аспортсменцәа қәыԥшцәа еицлабуан ақәратә категориақәа ԥшьба ирыҵаркуаз акапантә категориақәа 16 рҟны. Еиҳа иӡбацәаз рахьтә актәи амш аҽны иааит Тҟәарчал ахаҭарнак Вахтанг Акаба, Гәдоуҭа араион Аацы ақыҭа аспортшкол ааӡамҭацәа Ринат Цыгәба, Али Маргәын, Донат Партанаӡе, Гәдоуҭа Азамаҭ Лазба, Данил Ԥлиа, Аҟәа ақалақь ахаҭарнак Ахра Тапаӷәуа, Пицундатәи Рамин Арсҭаа. Раԥхьатәи амш аҽны даиааит иара убас Шәача ахаҭарнак Станислав Сариан. Сынтәа аицлабрақәа аӡбаҩ хадас дрыман асовет аамҭазы ари атурнир аҟны изныкымкәа ииааихьаз, уажәы зыҟаҵаҩыс аус зуа аспорт азҟаза Џьон Партанаӡе. Ахәыҷы рацәа рҽаладырхәит, ари 170 аҟынӡа ахәыҷқәа Аԥсны иааӡаз ҳахәыҷқәа, нас Адлер, Шәача, убарҭгьы ҳалагылоуп есқьынгьы. Ари мҩаԥыргоижьҭеи, ааи, асовет аамҭа аҟынтәи ҳаргьы ҳахәыҷра аныҟаз ҳалахәын абра. Аҭыԥқәагьы иаанаҳкылахьан, актәи аҭыԥқәа анаҳгоз ыҟан, ҳанаҵахозгьы ыҟан абри атурнир. Иахьа иаҳааӡо ахәыҷқәа ҳрықәгәыӷуеит, ахәыҷ бзиақәа Аԥсны иҳааӡоит, рыԥсынҵры духааит. Денис Царгәыш ишьҭра иқәуп, арезультат бзиақәа ҳбоит есқьынагьы, абыржәы ааигәагьы ишыжәбоз ачемпионат ахьымҩаԥысызгьы даара рхы бзианы иаадырԥшит. Ҳазқәгәыӷуа хәыҷ бзиақәа ҳамоуп. Агородқәа рҿы амацарагь акәӡам, ақыҭақәа рҿы ацәгьала ибзианы ахәыҷқәа азалқәа рызхыртланы иҟоуп. Даара ибзианы ахәыҷқәа ҳаҵааӡаны иҟоуп. Еиҳа ихбыџқәаз рыбжьара аицлабрақәа мҩаԥысуан февраль 23 аҽны. Араҟа актәи аҭыԥқәа ааныркылеит Гала ахаҭарнакцәа Лука Закараиеи Лука Гвинџьилиеи, Шәача ахьӡала иқәгылоз Енрик Мхонџьиеи Валери Варшавтиани, Гәдоуҭа ахаҭарнак Саид Бениа, Аҟәатәи аиқәԥаҩ қәыԥш Саид Џьынџьиа, Тҟәарчалтәи аспортсмен Саид Хырчлаа. Аԥхьахә ҷыдақәа ранашьан аспортсменцәа қәыԥшцәа Енрик Мхонџьиеи Донат Партанаӡеи. Иааиуа амзазы Гәдоуҭа имҩаԥгахоит еицырдыруа азыҟаҵаҩ Зука Бениа иаԥхьахәқәа ргаразы атурнир. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ақалақьтә стадион «Динамо» аҿы Аԥсны ахраҿа хада агаразы Аҟәатәи Нарҭи Афонтәи акомандеи реиԥылара мҩаԥысит. Уи Аԥсуа телехәаԥшра ишиашоу ицоз аефир ала идырбан. Ахәмарра иазыԥҵәаз аамҭа хада хыркәшан 1-1 ҳәа еиҭахарала. Анаҩс 11 метратәи ампыл асрала 5-2 ҳәа аиааира ргеит Аҟәатәи Нарҭ ашьапылампыласыҩцәа. Никита дирхәит ампыл, ашьапылампылтә клуб Нарҭ, Аԥсны ахраҿа. Аҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы амш шәшьуеит, асабша аухеи ашьыжьи ақәа леиуеит, амҽышаҽны иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит. Уахынла 5-10, ҽынла 10-15 градус иԥхаррахоит. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.